BJP zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. Kubun party yakar phainaino chwng khabai khukbai lamsogo. Kubun party ya Tipra Motha yakar phainaino chwng khabai khukbai lamsogo. Chwng khabai khukbai lamsogo. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Sir, tini bo kami bo phaio nwng, kubuni party rokno yakarwi nini BJP bana romrikha sir. Tini khe to 10 tarik, 10 tarik, April 10 tarik. Khe tini to char booth ni Tiksing o sok phaijak, 32 bai 4, Tiksing, bono Gangphira, Bangla bai Gangphira, oro o jaga phai sok phaijak, oro phaiwi ang borok sobo khaiphaimani bisingtwi nirok mangpili o kwbangma nukphai khna. Oro nukmani bisingtwi borok bo chwngno hamjagwi Bharatiya Janata Party ni dol ni samung humung ebong unnoyon, unnoti, nok huk mama rokno nugwi borok bo haino phaijak baikha nini soi family ni 12 voter borok tini join khai phaikha, bono ang kha bai khuk bai lamsogwi borok yachaknai chwng tini joto tini simi khe joto chwng Bharatiya Janata Party ni kaisa sarbobrihot party ni dol wngwi chwng ekta poribar hai khe jotono bamchalaiwi tongnai hinwi ang borokno, jara tini thik somoyo, sothik somoyo tini jogdan rwphainairokno paiphlaiya hambai yapharwi ang o borokno hambai o kok khaijani samano ono karikha jotono. Sir, tabuk election gana rwrwk, chongmari gana rwrwk, lukurok bo haino juda juda party yakar laimani nukjago tabuk. Sudu nini party no siming ya, kwbangma NGO tongo, politics thwngkwrwng rok ni bodol barlaimani, ba barna yakarwi je hamjakmani, thanglaimani, barlaimani, hai deba. Tini bo haino hai, o Tekiching kamini lukurok bo haino kubuni party ni phailaikha, hai deba. Lukurok borokni naharmung tamo sir, tangwi election gana rwrwk borok BJP. Naidi, thangnai o 2021 o, oro ang ekdom vote kom mamani, oro. Prai 500 vote o si, 500 moton vote, ang tabuk to kagoj naikhe nai sothik. 500 motor vote o se matro 100 bwswk se masi. Sudu 83 se. 83. 83 se, 80 se masi. 100 se kari. Tabuk khe bomo hai ma tongkha. Tabuk khe nini nukha na, tini meeting o kom se kom oro je khe mano Bharatiya Janata Party no orthat ano bijoy khlai klangnai o mo seat o, mane o booth o hai sakha, borok sakha. Jekhe phano nwng tak kwplai wngnai. Tani kwplai wngnai, omole jebabe borok tini chini BJP ni jeta sorkar tongmani no lama tini kaham khlai rwkha lama. Ha, bigoto lama kwrwi, tini lama mankha borok, twi kwrwi, twi ma nungkha borok, tini nok huk kwrwi, tini nok bo mankha, ebong thangnai plabon wngphuru o, thangnai o plabon wngphuru o Tipra Mothani neta rok jeta neta rokno nuhugwi rohorjakma se. O chwng twi loin tongphuru o, orthat Gangphira o twi loin tongphuru, Tiksing o twi loin tongphuru o, phaima se borok ekmatro sudu rung chogwi, rung kagwi thang paikha, kuno facility kwlang thangya, ba kuno chubamung kwrwi, matro 5000 kwlang thangkha, chini CM Purno Chandra phaikha aboro 5000 kwlangmani jono 100 taka sa thwklai hinwi walailai, borokni borok walailai, kula horong laila, haikhe oro bo haino, haikhe oro bo haino, oro bo haino joto chubachu khainai, chubachu khainai wngkha chini Abhishek Debrai, bo joto chini gamari school o twlangwi borokno joto mairung theke, dal theke suru khaiwi jabotiyo nangmani jinis borok no help khaimani bisingtwi borok chini Bharatiya Janata Party ni samung ebong chini Abhishek ni samung no homung no tangmani no borok hamjagwi tei Bharatiya Janata Party no teibo tani bono tangmung tangmung no hamjagwi borok tini join khai. Hingkhe 12 tarikh chwng vote rwgwi 17 tarikhe bijoy misil khailai sinai. Haino na 17 tarikhe bijoy misil. Baji abil thung ready tongmani. Kok khe tei tani amale o area ni 21 Marni Chelagang, 21 Marni Chelagang ni constituency area ni borok hwnkhe ang CK Jamatia khe baire ni borok, ang khe local ni borok. Khe local ni borok de haku, baire ni borok. Hwnkhe Tipra Motha neta rokno ang party khaiwi se Tipra Motha leader hin gosai tongnai rok. O Maharani elaka, Maharani Chelagang ni constituency o Tipra Motha khainai na, khainai rokno neta gani jukto kwrwi da, boroni upojukto kwrwi da? Ha? Kwrwini bagwi maya na ble? Ha? Tipra Motha neta khainai rok o elaka o upojukto kwrwi, haini bagwino buini parani oro phaiwi bacha phaigo. Kintu chwngno local no, local se ma rwnai he, hai ano BJP ni wngwi ano hai hai somorthon, pura somorthon khaigwi tabuk ang nini thani candidate. Buchana na bla? Hwnkhe haini bagwi chwng local no hajakya hwnkhe bo khub chaya wngnai. Hwnkhe local no ma hajaknai, baire no hajakla hwnkhe chwng tei bono sujug subida maya khanai. Local no rola hwnkhe joto facility, joto manthai, khukthai, theka, betheka, nijini nok ari tongma ba. Chwng prai suk duk kok bo salai mano, manthai sukthai wngwi bo sagwi local o no mano. Lama twngsa tangjagwi bo local o tangjaknai. Chakri kaisa mangwi bo local ni borok manai. Subida osubida wngwi bo samphawi kok salai manai. Kintu baire ni borok no rola hwnkhe nwng lama twngsa scheme sokphai bo borok ni yang tangnai. Sorkari chakri nagwi bo borok ni yang no ronai, hwnkhe chini local ni chwrai rok bonchito wngnai. Haini bagwi ang koyani muchungmani khe hai, party jepha khaidi, kintu local se kaha tei koi kwrwi. Local bisingsa se sakni, hwnkhe tei hakuk phigo. O se hai ta, local bisingsa se sakni, local bisingsa tei jaiti, hwnkhe tei bo hakuk. Hwnkhe ang le nirokni se jaiti, nirokni se gusti, tiksing bai mai tisa to chalya, hwnkhe kajei tiksing borokni voters no ang koyani muchugo, chwng kaisa elaka bo thansa, moyal bo thansa, chwng haini bagwi moyal ni bwsa se nirokni bisingo bachai tongna khe moyal ni bwsa no hajak, buini bwsa no hajak khe bui khanai. Hwnkhe tabok samani thang khe uansugwi naidi. Ei je lama unnoti no sasinai. O lama swba tang? O lama swba tang? BJP. BJP. Nok swba nok ro? BJP. Khidai swba? Ha? BJP. Mairung swba ro? BJP. Hwnkhe gas cylinder swba ro? BJP. Hwnkhe twi swba ro? BJP. BJP. Hwnkhe BJP. Hwnkhe current theke suru khaigwi, lama theke suru khaigwi, gas cylinder theke suru khaigwi, nok theke suru khaigwi, ebong khithai theke suru khaigwi, chajanai mairung theke suru khaigwi, khijanai porjonto simi rokno roi tong khe. Motha song rwma nai de? Motha song rwma kha de? 5ta bosor Motha sorkar chai thangkha ADC o. Twma ma kha sale? Twma ma kha? Mungsa maya kho. Hai phano ang ba khwnam le khwtwng kophoro rok phaijak bai hi. Ha? Khwtwng rok bakjak bai. Hwnkhe gunda bakjak ma bo gunda yakheng rok khe kha se kaso ya rok khe ang ba khwnam le. Ha? Kombol le ma kha de? Kombol bo maya. Kombol maya. Khwtwng kaisa le ma kha. Khwtwng le ma la. Bo bwrwi rok le hom le. Ko aswk BJP khaimani mungsa maya, mungsa maya. Bo se tak Motha khaimale gunda ma gwi bwile sabai le. Je manai rok sai pho tong. Bo se nai nai ma homla khwtwng le bakjak la haphu. Bo se bak ba dup dup khe khwtwng ba sote le u lo o. Bo se khwtwng kophong hai hai khe song le khwtwng kophong ta gani bujuk tha se kwrwi khna. Bakjak sa ko sabai bwle. Hai khe ba bwrwi no ma bwrwi no khe khwtwng khe kobor. Bwrwi omani ni he mura sa de ser sa de ba khe se khe suktai phai khe no phai khe kophong nai nai khe khe. Khe hake ang khe tiksi no hake bakjak khana ta. Khe bakbai na bole. Bakbai na. Khe 5ta bosor to unnoyon khayano, develop to khayano. Bo se 5ta bosor ni no chakri bo romaya. ADC chakri nanai hi chwrai rok bwswk hoi choi khai kha. ADC chakri namaya khe juta bari rodi chwngno hi hone. Tabo ADC chakri namaya 5 bosor kaitha tabo Motha song. Phil khaini phai phrogo borno juta bari siromani bata. Saba khe sa, saba sa, ang samani kok ya. Motha neta sago Komol Koloi. Sago de saya. Saja. Boni pore sub JDO chakri namaya khe. Chwng oi sub ZDO chini ADC area ni chai khwnai pora jagono sub ZDO namaya khe chwngno tei vote ta rwdi hwnjak. Hwnkhe tabok borokno sub ZDO maya hwnkhe vote rwmani bata kwrwi. Haiya de? Haini bagwi o sub ZDO ni omo bo tamba je puisa gwnang gwnang, rang puisa gwnang gwnang, gus kor rwmanai no borok tama khaikha personal babe porikha aswk rwlaha. Hwnkhe o chwng hai bikhra, chwng hai sadharon bikhra ba montri mondoli rokno rang puisa rwmaya bwle, hwnkhe ba gus rwmaya khe proshno leak wng pai khe ba sak sub ZDO sa namaliya khe o. Ge bwskango khe tabok chwng ei je Tipra Motha song, Tipra Motha song je chakri namaya, ADC chakri namaya, sub ZDO namaya, tei bibhinno doptoro bo borok implement khaimaya, bono tabok bwskango 2026 ni khwna salsa tongkhe mane 12 April o chwng vote rogwi, Poddo vote rogwi chwng BJP sorkar haphang tobo khe ei romaya borok roi thamaya no chwng puron khainai. ADC area o borok police namaya.